Poštovani gledalci, želimo vam dobrodošlicu u još jedno izdanje emisije Bosanska mudrost. Tema je šerijatski brak. Obzirom da samo šerijatsko vjenčanje nije dovoljno zato što ga pozitivno pravo ne priznaje, također nije dovoljno ni samo civilno vjenčanje zato što se uvjeti jednog i drugog vjenčanja ne poklapaju u svim elementima. Zato je neophodno i jedno i drugo vjenčanje. Nešto više o temi šerijatski brak razgovarat ćemo sa profesorom Mustafom Hasanijem i efendijom Fikretom Pašanovićem. Dobrodošli u emisiju Bosanska mudrost. Hvala, bolje vas našli. Gospodine Mustafa, kako bismo definisali šerijatski brak? Ja ću se pozvati na definiciju uvaženog profesora doktora Mehmeda Begovića koji je kazao da je islamski brak ugovor o zajednici života između dva lica suprotnih spolova sklopljen u naročitoj formi sa ciljem moralnog uzdizanja, odnosno izgradnje i rađanja potomstva. Ovo je naravno jedna pravna definicija šerijatskog braka, a njeni važni elementi su, kao što možemo vidjeti, to je da je riječ o ugovorenoj zajednici života, što znači da nije svaka zajednica života u stvari bračna zajednica. Ona je specifična po tome što s jedne strane zagovara zajednicu života koja počinje sa aktom vjenčanja, znači bračnu zajednicu koja stoji naspram vanbračne zajednice. Znači vanbračna zajednica sa stanovišta islamskog učenja u stvari nelegalna i nelegitimna ni po svojim posljedicama i po samom učinku, čak lica koja žive u vanbračnoj zajednici u stvari sa stanovišta islamskog morala čine jedan veliki grije. Kažem, bračna i vanbračna zajednica se nikad ne mogu izjednačiti, iako naše pozitivno pravo priznaje vanbračnu zajednicu, kako to stoji u zakonu, ako traje tri godine u kontinuitetu ili čak ranije ako imaju članovi te zajednice dijete. Drugi element važan jeste da se radi o dva lica suprotnog spola. Naime, ovim elementom se u stvari ukazuje na jednu vrlo važnu biološku činjenicu. To znači da je brak u šerijskom pravu jedini legitiman onaj između muškarca i žene, naspram čega stoje u stvari svi ove drugi vrste zajednica, seksualnih zajednica i tako dalje. Naravno, govorimo o ovim homoseksualnim zajednicama, lezbijskim zajednicama i tako dalje. Te da je brak po svojoj formi, sam akt vjenčanja u stvari ima svoje formalne uvjete koji se trebaju ispuniti i oni su specifični u šerijskom pravu. I četvrti element jeste u stvari sam cilj braka u šerijskom pravu. Naravno, tih ciljeva postoji više, međutim, profesor Begović je ovdje možda za našu emisiju dovoljno istaknuti ova dva temeljna cilja, a to je znači moralno uzdizanje supružnika i rađanje potomstva. Ova rađanje potomstva je u stvari biološka činjenica. Potreba ljudi da na neki način svoj život produže kroz dijete, ta potreba da imamo svoje dijete i da nas u tom smislu ovom horizontalnom našem ovodunjalučkom životu neko naš nadživi. To je naprosto jedna ljudska potreba. Što se tiče samog moralnog cilja braka, on je u stvari temeljni cilj braka. Šta to znači? To znači da su supružnici u stvari u brak ušli i da zadovolje brojne potrebe, počevši od onih fizičkih potreba, emotivnih potreba i na kraju u stvari su ušli u brak kao vjernici i da zadovolje svoje duhovne potrebe. O tim duhovnim potrebama na brojnim mjestima Bog dragi govori o tome da je jedan od znakova njegovih i taj da Bog dragi razvija među supružnicima posebne vrste ljubavi, to je ljubav i samilost, kako i mi prevodimo u našem jeziku, a u stvari daje takozvanu smirenost ili sekine. Sekine je nešto što je uravnoteženost, jedna potpuna mirnoća duha koju je u stvari čovjek uspio u svom ovodunjalučkom životu ostvariti, a ta mirnoća uspijeva u jednoj zajedničkoj izgradnji dvoje ljudi, supružnika. Interesantno je recimo jezičko značenje termina zevđ, znači jedan od arapskih termina kojim se izražava i brak i taj odnos, jeste u stvari zevđ, koji u stvari znači pola cijela. Znači supružnik je zevđ, odnosno suprug i supruga.
i u jednoj harmoničnoj zajednici kada oni se spoje, otvore njih dvoje kao polovice cijela, tvore jedno cijelo i tek u toj jednoj punini cijeline u stvari oni ostvaruju tu neko zajedništvo. To je, kažem, temeljni cilj braka. Zašto? Zato što svaki supružnik ili svaka supruga ili zajedno oboje trebaju raditi na ostvarenju toga cilja braka. A imamo brakove ljudi kojima Bog dragi nije dao djecu. Prema tome, oni u stvari su prije svega zadatak jedno drugome, da se međusobno potpomažu, nadopunjuju, a ako Bog dragi da djecu, i djeca su tu kao dio te bračne zajednice. Da. Efendija, kako se treba imam odnositi prema pozitivnom zakonodavstvu kada je u pitanju sklapanje šerijatskih brakova? Kod nas je zvaničan stav da se šerijatski brak sklapa tek nakon građanskog. Jer, evo, kao što je uvaženi profesor kazao, brak je ugovor i u islamu je on ugovor. Dakle, ima, odnosno trebao bi imati svoje pravne posljedice. Nažalost, u društvu u kojem živimo, u kojem vjera nema status kakav bi trebala biti, da bi brak, samo šerijatski brak, dakle, pokrio sve one pravne aspekte, mi smo prinuđeni, dakle, da insistiramo da se brak prvo sklopi građanski, pa onda šerijatski. Moguće da ima izuzetaka pojedinaca koji krše ovo pravilo, međutim, dakle, što se tiče imama i što se tiče islamske zajednice, stav je da se prvo obavi građansko vjenčanje, a onda kao dopuna njemu, kao način da se pokriju eventualne razlike u uvjetima sklapanja i da se zadovolji onaj moralni poriv i da se zadovolji želja vjernika da i tako važan događaj u životu ozvaniči na islamski način, onda se pristupa šerijatskom braku i to je zvanična, dakle, procedura u islamskoj zajednici koje se mi pridržavamo. Naravno, po propisima islamske zajednice brak sklapaju glavni imami ili lica koja oni ovlaste da to učine. Da. Profesore, po šerijatsko-pravnim propisima uslovi za valjanosti islamskog braka su dvojaki. Koji su to uslovi? Šerijatsko pravo je, kao i svaki drugi pravni sistem, ima svoje grane prava, a jedna od tih grana prava jeste u stvari bračno ili porodično pravo. I naravno da je to pitanje tematike uvjeta za brak također razrađeno. Postoje dvije vrste uvjeta. Prvi su materijalni uvjeti ili uvjeti koji u stvari slijede, propitivaju se prije samog zaključenja braka i ovi formalni uvjeti koji se ostvaruju prilikom samog akta vjenčanja. Od ovih uvjeta prije braka, odnosno materijalnih uvjeta, možda sad najinteresantnije da kažemo da su to prije svega da među supružnicima ili budućim supružnicima nema neke od apsolutne, trajne i neotklonjive bračne smetnje. U šerijskom pravu one su, te bračne smetnje su srodstvo po krvi, srodstvo po tazbini i specifično šerijsko pravo jeste srodstvo po mlijeku. Znači, srodstvo po krvi nastaje činom rađanja, jer svi se mi rađamo unutar neke porodice i razvijaju se ti rodbinski odnosi. Znači, u uzlaznoj i silaznoj liniji je apsolutno zabranjen stupiti u brak. Kad je u pitanju pobočna linija, onda tu postoji limiti kao i u svakom drugom pravnom sistemu, tako i u šerijskom pravu postoje limiti. Znači, nije dozvoljen brak, naravno, između brata i sestre, odnosno nije dozvoljen brak između amidže i bratične, između tetke i bratića i sestrične i tako dalje. Govorimo o ovim limitima, onda kasnije je sve to dozvoljeno. U daljnjim stepenima, kako to računamo, kod nas je u tradiciji računanje po koljenima, to je jedan malo drugačiji sistem, ali kažemo u pravnoj nauci govorimo ovdje o koljenima ili računanje u stepenima. Preporuka Božjeg poslanika alejhi selam u stvari da se u tom smislu ženimo što dalje, jer i u toj nekoj komunikaciji čak i uslovno rečeno miješanje krvi je u stvari jedno bogatstvo. Što se tiče srodstva po tazbini, ona također ima svoje limite, to je sasvim logična
jedna zabrana, ona je, kažem, apsolutno trajna, jednom kad se ustanovi ona trajno važi i ne postoji neki pravni lijek kojim se ona može otkloniti. Prilikom akta vjenčanja, kada dvoje ljudi ulaze u brak, onda njihovi roditelji, u stvari, uspostavlja se jedan poseban rodbinski odnos između svekra i snahe i logično između zeta i punice i tako dalje. Postoje neke u tom smislu zabrane, kao što je zabrana sa sklapanjem braka sa pastorkom i tako dalje, pošto je i ona u toj situaciji kao kćerka od supruge u stvari ulazi u brak. I treće srodstvo jeste u stvari srodstvo po mlijeku. Ja. Vidite, u šerijskom pravu ili u islamskom učenju mi smo protiv ovih banki mlijeka. Zašto? Zato što u stvari zadajanjem, sad postoji različite teorije u šerijskom pravu, odnosno različite mišljenja sa koliko zadajanja se uspostavlja taj rodbinski odnos. Ali bez obzira na to, postoji nešto što je Bog dragi rekao u Kur'anu, da činom zadajanja mlijeka neke druge majke, ne biološke majke, se uspostavlja neka poseban odnos. Koji je to odnos, Bog dragi zna. Ali smo u principu protiv banke mlijeka baš iz ovoga razloga, jer je sa tim zadajanjem se uspostavljaju trajni rodbinski odnosi koji u stvari zaprečavaju, recimo, to dijete koje je zadojilo na biološku majku, sklapanje braka sa, recimo, njenom biološkom djecom. Uspostavlja se taj neki poseban rodbinski odnos i na tome mi u šerijskom pravu, naravno, ne da insistiramo, nego Bog dragi govori o tome da se uspostavlja ta vrsta ovih rodbinskih odnosa. To su, znači, ove trajne, neotklonjive ili apsolutne bračne smetnje. I naravno postoje otklonjive, kad govorimo o otklonjivim, one su privremene, sam termin govori o tome da protokom vremena oni prestaju biti to, odnosno otklonjive sa upotrebom opet nekih pravnih lijekova, one bivaju otklonjene i tako dalje. A što se tiče ovih drugih uvjeta, formalnih uvjeta, to su uvjeti prilikom samog akta vjenčanja. Ti uvjeti su naravno izjava volje. Već smo ovdje rekli da je brak ugovor. Ugovor podrazumijeva slobodu ugovaranja, slobodu izbora i u tom smislu obje strane su prilikom samog akta vjenčanja slobodne da izraze svoju volju i da, ja bih sad ovdje rekao, šerijsko pravo ima visok stepen tolerancije kada su u pitanju neki posebni uvjeti izražavanja u tom smislu volje. Možda bi bilo, recimo, našim gledalcima interesantno spomenuti da sad je popularno govoriti o predbračnom ugovoru. On je sasvim legitiman šerijskom pravu. Razumijete? Zašto? Zato što je to stvar dogovaranja obiju strana. I pitanje je hoće li se dogovoriti ili neće, ali je legitiman. Znači, to je izjava volje i drugi jeste u stvari prisustvo svjedoka koji će to potvrditi da su oni prisutni. Ali ako dozvolite, samo jedna stvar. Vremenom, naravno, praksa je pokazala da u stvari se trebaju uvesti neki drugi uvjeti. Znači, ova dva koja sam spomenuo, formalna, oni su sa stanovišta šerijskog prava. Međutim, šerijsko pravna praksa je pokazala da se trebaju uvesti neki dodatni sa ciljem zaštite ili obezbeđivanja punine primjene prava ili pravdi. Tako da je uvedeno niz mjera u cilju zaštite ili sprečavanja zloupotreba koje su vremenom dešavale, pa smo, recimo, kod nas su bili prije ovdje imami matičari, koji su bili odgovorna lice imenovana od strane šerijskog suda kao državnog suda i oni su vršili ta vjenčanja, tako da smo uveli, znači, i da taj brak mora biti pred odgovornim vjerskim licem sklopljen, da taj brak treba biti, recimo, registriran u sudu, da taj brak treba biti sklopljen u nadležnom organu i tako dalje. Znači, to su neki uvjeti koji su uvedeni kroz šerijsku pravnu praksu,
ali su rezultat potrebe. Zašto? Da bi se spriječila zloupotreba. Znači, u ovom temeljnom smislu mi nismo šerijsko pravo ne poznaje obavezu, recimo, sklapanja braka u crkvi. Niti brak po našem učenju, kao u katoličkom učenju, sakrament i tako dalje. Ali, kao što sam i rekao, vremenom smo morali da kroz šerijsku pravnu praksu u stvari uvedemo u cilju određenih zaštita i ove neke elemente koje u stvari samo šerijsko pravo u svom izvorniku u stvari ne zagovara, odnosno ne navodi, ali su svi uvedeni u cilju određene zaštite. I zato, kao što je rekao uvaženi imam, imami su ti koji su u stvari ovlašteni od strane vjerskog autoriteta da mogu da vrše šerijska vjenčanja u cilju, kažem, brojnih zaštita. Gospodine Fikrete, prilikom stupanja u šerijatski brak potrebno je imati i svjedoke koji imaju, odnosno koji moraju da ispunjavaju određene uslove. Koji su to uslovi? Pitanje svjedočenja u islamu je jedno jako razuđeno pitanje koje mi je potrebno, ja bih se usudio kazati, možda i dosta novih razrada i novih elemenata, a posebno kada je u pitanju svjedočenje upravo kod sklapanja braka. Naime, za različite pravne radnje islam predviđa različit broj svjedoka. Kada je u pitanju šerijatski brak, onda se uzima analogija na osnovu ugovora o zaduživanju koji se u Kur'anu spominje u suri Bekare, pa se kaže tamo staidu bila fastašhidu šehidejni min riđalikum fa illam yakuna rajulejni fa rajulu wa mar'atani mimma tardawna min ash-shuhada, da se trebaju imati dva svjedoka, muška, a ako se ne nađe, onda jedan muškarac i dvije žene, i onda se to obrazlaže u ovom kuranskom ajetu. Ako jedna slučajno pogriješi nešto kada bude pozvana da svjedoči, dakle ako se iskomplikuje nešto u tom pravnom procesu, da je ova druga može popraviti. Dakle, ovdje se očito radi o situaciji u kojoj su žene, barem u doba objave Kur'ana, bile manje vične određenim transakcijama, ali su islamski učenjaci po analogiji uzeli da to isto važi za brak, što neki danas dovode u pitanje i što neki pokušavaju preispitati, ali vjerovatno će proći dosta vremena dok se to ne postavi možda na neki drugi način. Dakle, onako kako sada stvari stoje, treba imati dva svjedoka muškarca ili jednog muškarca i dvije žene, a za svjedočenje u ovom slučaju, kao i za sva ostala svjedočenja, u islamu je svjedočenje ozbiljan posao i u Kur'anu se kaže kada neko svjedoči, treba da svjedoči po pravdi, pravedno, dakle pravično. Osnovni uvjeti koji se trebaju ispuniti jeste naravno da je taj svjedok punoljetan, da je pametan, dakle mentalno zdrav i razborit, i da je, dakle, razumije, odnosno čuje ili vidi, zavisno na koji način se izrazi ta saglasnost, odnosno ponuda i prihvatanje braka. To su neka tri osnovna uvjeta. Za razliku od ovoga, kod drugih transakcija i ugovora se traži i njegova pravednost, poštenje i tako dalje. Ovdje su uvjeti malo labaviji što se toga tiče, jer se smatra da je presudno u sklapanju braka ipak ponuda i prihvatanje, a svjedoci su tu da to još dodatno potvrde. Profesore, žena tokom stupanja u brak dužna je tražiti mehr. Šta je to mehr? To kad pristupite šerijskom vjenčanju, onda u toku izlaganja glavnog imama ili imama koji vodi vjenčanje, onda on kaže supružnici su se dogovorili da visina mehra ili da mehr bude izriče neku vrijednost. To je vrlo često u stvari neka vrijednost ili u novcu ili u zlatu. Naime, radi se o vjenčanom daru. Mi ga najčešće prevodimo kao vjenčani dar. To je jedna institucija koja je bila poznata predislamskim Arapima. Međutim, radilo se o tome da je taj vjenčani dar u predislamskoj Arabiji, znači prije dolaska islama, odlazio u stvari u treće ruke, ne supruzi, nego bi odlazio najčešće njenoj familiji, muškoj familiji. Islam je zadržao tu instituciju, međutim, dao je sasvim drugačije značenje. Supruga je ta koja u stvari ima pravo na mehr i to je njeno pravo, a muževljava obaveza.
ona ide ka tome da supruga ima tu ekonomsku autonomiju ili nezavisnost u odnosu na sve moguće situacije koje mogu u tom smislu se javiti u toku braka, a to je vrlo jedna interesantna poluga u cilju sprečavanja brojnih samovolja muža prilikom razvoda braka, pa je to jedan kažem, mehanizam kojim se može ta samovolja zapriječiti. Inače, što se tiče samoga mehra, on uopće ne utiče recimo na njen nasljedni dio, znači ne ulazi u sastav njenog nasljednog dijela, u obavezu muža, recimo u slučaju razvoda na alimentaciju i tako dalje, kažem, to je posebna jedna, potpuno posebna stavka. U pravilu ona bi se trebala dati odmah prilikom samog sklapanja vjenčanja, međutim šerijski pravnici su uvidjeli da bi to bilo jako veliko opterećenje za muža i konkretno za njegovu familiju. Ja? A onda su donijeta neka rješenja u smislu da se može jedan dio mehra dati odmah, a drugi nekada naknadno i tako dalje. Što se tiče same visine mehra, ona nema limita, ali je stvar dogovora. Sve je stvar dogovora. Kada govorimo o mehru, ako muž ne isplati mehr, je li slijedi neka kazna? Je li ima to u šerijatskom pravu? Naravno, kad govorite o šerijskom pravu i kad govorite o njegovoj primjeni, ako se to dešava u nekoj islamskoj državi ili u većina arapsko-muslimanskih zemalja danas se zadržalo u tom segmentu uređenja bračnog i porodičnog prava, zadržalo šerijsko pravo. Onda naravno to je njegova obaveza koju on mora da ispuni, a ona se može ostvariti preko suda. A što se tiče nas koji živimo u sekularnoj državi, kada dođe do razvoda braka, a onda je to već jedna teška situacija, jer je teško uspostaviti tu neku komunikaciju kad kola krenu nizbrdo, onda je u stvari za vjernika to uvijek ostaje obaveza. Za vjernika. Šta to znači? To znači da taj segment prelazi na prostor morala i tih nekih moralnih obaveza. Za vjernika će to uvijek biti obaveze koje on treba da ispuni. Odnosno, grijeh ako ne ispuni. Naime, nemamo mehanizama da to sprovedemo. Gospodine Fikrete, razvod braka je jedino dozvoljena stvar u islamu koja Allah dželešanuhu mrzi. Kako to trebamo da shvatimo? To je hadis za koji prvobitni prenosioci kažu da je vjerodostojan, a ovi kasnije novi učenjaci koji sve to preispitivaju kažu da i nije baš nešto pouzdan. Ali po svome smislu on je dakle pouzdan. Međutim, ovdje imamo dva momenta. Dakle, razvod braka je dozvoljen, halal, ali je među dozvoljenim stvarima dakle, na dnu ljestvice dozvoljenog u smislu da je nešto što Islam ne podržava, na što Islam ne postiče i što Islam ostavlja kao mogućnost ako su iscrpljeni svi drugi načini. Dakle, Islam ne primorava muslimana i muslimanku da po svaku cijenu zadrže brak kao što je to kod nekih drugih gdje samo smrt može rastaviti. U Islamu je ostavljeno to, ali su brojni ajeti, brojni hadisi koji govore o tome da brak treba nastojati sačuvati, ali ako nema drugog izbora, Islam ostavlja dakle i to kao mogućnost i jedino što se traži od muslimana, dakle da olahko ne poseže za razvodom, nego da nastoji da iscrpi sva druga rješenja prije nego što dođe do samog razvoda. Da li je obavezno prije razvoda braka pokušati pomirenje, kako je tu u hadisima navedeno, pozvati jednog člana porodice sa obje strane i pokušati riješiti probleme? Ko bi trebao to da inicira? To je stvar kuranski nalog. Da predstavnik njene i predstavnik njegove familije zajedno dođu i da razgovaraju sa njima prije definitivnog razvoda braka, odnosno prije definitivne odluke da se razvedu. Kad pogledamo naše pozitivno zakonodavstvo, porodični zakon Republike Srpske u stvari je bliži onome što u stvari Kur'an zagovara nego li ovaj porodični zakon Federacije Bosne i Hercegovine. Radi se naime o institutu mirenja. Znači, treba u datoj situaciji, s obzirom da su to ipak teške situacije i kada oni definitivno ne mogu više da uspostavi jednu objektivnu, racionalnu komunikaciju, onda Kur'an u stvari nalaže da neko njima blizak
kao predstavnici, kao autoriteti, da dođu i da razgovaraju sa njima, da ih malo u stvari uvedu, da objektiviziraju tu situaciju, jer je, to kažem, vrlo, vrlo teško stanje u kojem oni opet trebaju da sjede zajedno, odnosno šta je to? To je u stvari, Bog dragi nas navodi na to da razvod braka kao i brak nije samo stvar pojedinaca. Mi živimo u jednom društvu, naše bi društvo trebalo da bude organizirano i u tom smislu da je i kao društvo osjećamo u stvari problem kada dođe do razvoda braka. Da budemo senzibilni spram tog problema. Mislim, realno govoreći, s obzirom na visoku stopu razvoda braka, mi možemo da govorimo o našem trenutnom stanju, da smo izuzetno nesenzibilni spram ove pošasti koja nam se dešava u društvu, a to su zaista prečesti razvodi brakova. Kur'an u stvari predviđa i sugeriše da kao društvo, u ovom slučaju kao familija, reagiramo. Zašto? Zato što bi ipak unutar familije treba da postoji neka posebna intima, jel? Ili da se neke prije stvari saznaju nego li će to saznati neka javnost. Tako da bi unutar, to bi prvo bio zadatak bliske familije, a onda da to bude zadatak i nekih širije familije, onda društva. A problem koji se recimo javlja kod muslimana koji žive na zapadu, znači žive izvan ovih tradicionalnih muslimanskih sredina, razumijete, gdje nemate tu familiju, onda se postavlja pitanje ko da vrši to, kako stvar. I sada, naime, to su ovi islamski centri ili džemati u kojima ljudi žive. To opet podrazumijeva da bi se ljudi u tim centrima ipak trebali poznavati malo više kako bi u stvari bili spremni da u eventualnoj situaciji i kažu taj problem. Realno govoreći, mi svjesni smo da brojni probleme koje ljudi imaju u svojim brakovima u stvari stid ih je iznijeti. Mislim, to je sad jedan drugi psihološki problem. Ali očekuje se da kroz ove islamske centre u stvari ljudi izgrade te odnose da mogu u stvari da u datom trenutku na taj način reagiraju i u mnogim tim islamskim centrima imaju ta porodična savjetovališta koje bi u stvari trebalo da nadomjeste ovu ulogu koju Kur'an zagovara kroz, znači, familiju. Na kraju krajeva, da li je to familija ili neko drugi, u principu nije bitno. Poruka kuranska jeste da muslimani trebaju biti susretljivi, treba da osjećaju problem i tuđi problem kao i svoj problem i da na taj problem reagiraju, odnosno da budu senzibilni spram problema, jer je, kao što je uvaženi imam rekao, koliko god da je razvod braka dozvoljen, on je ipak najmrža dozvoljena stvar, on se naprosto samo toleriše. Ako je to tako i ako Bog dragi kaže da mu je to najmrža stvar, da bi mi kao zajednica u stvari trebali da imamo takve odnose da mi to prepoznajemo, da izađemo ljudima u susret i da pokušamo da pomirimo, a ako ne možemo onda, makar smo kao zajednica nešto uradili. Ukoliko supružnici ne žive više zajedno, da li se smatra da njihov brak nije više validan ili je nužno sačekati 3 mjesečna pranja kod žene? To je više pitanje za profesora, ali dakle, za razvod braka kao i za njegovo sklapanje po islamu postoje procedure, postoje uvjeti, postoje rokovi i ti rokovi se nazivaju jednim imenom iddet. A taj iddet ili priček ili već kako se on prevodi na bosanski jezik može biti različit u različitosti od slučaja, da li je u pitanju razvod braka nakon smrti, odnosno čekanje nakon smrti ili zbog nekih drugih uvjeta. U svakom slučaju, dakle, mora se ispuniti taj iddet, mora proći taj rok, ali ukoliko postoje uvjeti, u nekim slučajevima postoje situacije kada se brak može razvrgnuti i prije isteka, koliko se ja sjećam, profesore. Ako dozvolite. A to u stvari je jedan veliki problem o kojem vi govorite, to je jako dobro pitanje. Naime, o čemu se u stvari radi? Radi se o tome da ljudi olahko ulaze u neke, ja bih rekao, uslovno rečeno bračne avanture. Ja?
to su neki novi oblici u smislu dovoljno je samo se šerijatski vjenčati, ne moramo se mi vjenčati u općini, odnosno ne moramo ići pred imamom, nego možemo to uraditi u nekom našem vlastitom aranžmanu, samo nas dvoje, gdje ćemo ponuditi brak, prihvatiti brak i da to dva naša svjedoka čuju i to ćemo završiti u nekoj studentskoj sobi. Ja. I onda kad nastanu problemi, onda šta se dešava? Ja. A ko je taj autoritet koji će u stvari proglasiti taj brak razvedeni? I vjerujte, veliki problem islamskoj zajednici u stvari čini taj brak. Jer prođe ta avantura vrlo brzo. Znate, ti različite vrste aranžmana koje smo tako, nažalost, uvezli, jer smo pročitali, čuli i tako dalje. I onda se ljudi olako puštaju u tu vrstu avantura i onda se dešavaju ti problemi. I ko je taj? Na kraju krajeva, ko bi trebao? Pa trebao taj autoritet koji u stvari rekao ljudima da to uradite, to je legalno. Na kraju to bi trebalo. Jer, pazite, mi, kako je rekao uvaženi imam, islamska zajednica može da vjenčava. Mi ne rješavamo posljedice braka. Posljedice braka ne rješavamo. I kad govorimo i kad zagovaramo da se, kao što je to na zapadu, evo počevši od Hrvatske pa nadalje, da je priznato takozvano crkveno ili vjersko vjenčanje od strane državnih autoriteta, znači priznato da ne moramo mi nakon općine ići do imama i tako dalje. U stvari, o čemu je tu riječ? Riječ je o tome samo da imam koji vrši vjenčanje ili kada se vrši crkveno ili vjersko vjenčanje, da ona u isti moment bude priznato od strane države. A same posljedice koje proističu iz akta vjenčanja, država to rješava. Da li je potrebno ponovo šarijatsko sklapanje braka ukoliko dođe do pomirenja unutar ova 3 mjeseca? Vidite, tu moramo sada napraviti neki veliki uvod. Da. Ja. Vidite, kad govorimo, prije svega moramo početi o razvodu braka. Mislim, to je, jer je ta 3 mjeseca o kojima vi govorite, to je bračni priček ili u nekim slučajevima bračni, u nekim slučajevima poslebračni priček. Ja. Naime, šerijsko pravo, opet, kao i svi drugi pravni sistemi, poznaje 2 osnovna oblika razvoda braka, to je pravnim i prirodnim putem. Ovo prirodnim putem smrću, bilo prirodnom, bilo da je proglašen umrlim ili umrlom. I pravnim putem, to su sada sistemi ili pravni oblici prekida braka. Prvi je talak, zvani talak ili repudijacija, odnosno jednostavni prekid braka. Zatim sporazumni razvod braka, sudski razvod braka i jedna specifična vrsta braka koja se u šerijskom pravu naziva lianom. Kada dođe do razvoda braka putem talaka, jednostranog prekida braka, razumijete, onda to ide, naime, kada suprug, recimo, izreče brakorazvodnu formulu u kojem je tačno precizno rečeno da dolazi do rastave braka. U tom trenutku u stvari počinje teći taj takozvani idet. On traje 3 mjeseca. 3 mjeseca. U ta 3 mjeseca idet je prepisan iz razloga da bi se ustanovio da li je supruga trudna ili nije trudna, da li će doći znači da li postoji graviditet, sa ciljem da se utvrdi očinstvo, da se zna kome dijete pripada. Ja. A kada u pitanju ovaj razvod braka u kojem postoji opcija ponovnog uspostavljanja te bračne veze, to je kod ovoga talaka. Bog dragi kaže, pošto supruga treba da bude u kući, u njihovoj porodičnoj kući ili kući svoga muža, znači gdje su već stanovali, znači da oni budu u ta 3 mjeseca skupa. Znači da ne ode ona kod svoje majke ili on kod svoga roditelja i tako dalje, nego da budu i dalje skupa, ali u ta 3 mjeseca. Onda, kako Kur'an govori, kaže, možda će Allah dželešanu dati da se stvar promijeni. Ja? U ta 3 mjeseca, znači treba 3 mjeseca nakon te situacije, nesnosne situacije, kada on izriče tu brakorazvodnu formulu i kada dođe do tog razvoda, oni treba da ostanu ta 3 mjeseca. Zašto? Zato što će, kad protokom vremena, kada se malo
strasti stišaju, kada one počnu malo drugačije da razmišljaju, Bog dragi će dati možda da se stvar promijeni. Ako se to promijeni, oni u stvari nisu dužni, u ta 3 mjeseca, nisu dužni da vrše ponovno vjenčanje. Ali takve samo 2 opcije imaju. Sa 3. već je drugačije stanje. Ili ako prođu ta 3 mjeseca. Ako prođu ta 3 mjeseca, a oni se ne pomire, onda ide ponovno sklapanje braka sa novim mehrom, sa čitavom novom procedurom. Ali a u nekim slučajevima i preudavanje za drugog, pa tek on. To je već jedna, opet 3. faza i tako dalje. I imam jedna vrsta razvoda braka gdje supružnici nikada ne mogu nastaviti brak. Bez obzira. To u stvari je jedna specifična kada dođe do optužbe za preljubu. I onda dođe do međusobnog proklinjanja i s obzirom da je došlo do razvoda braka na takav način da su trajno i narušeni odnosi među njima, onda oni više nikada ne mogu stupiti u brak. Gospodine Fikrete, da li islamska zajednica u Sarajevu izdaje neko rješenje o razvodu braka, odnosno koji su to pravni postupci, odnosno kontakti sa islamskom zajednicom potrebni u ovom slučaju? Prije nego što odgovorim na vaše pitanje, evo, prisjetio sam se jedne situacije u kojoj bez pričeka, bez roka, ako je Kur'an navodi, jedina za koju ja znam jeste ako brak nije konzumiran. Kaže se da فَمَا لَكُمْ عَلَيْهِنَّ مِنْ عِدَّةٍ تَعْتَدُونَهَا, onda nema iddeta. Dakle, ako brak nije konzumiran, ako supružnici nisu imali odnos u tom braku, u tom slučaju iddet nije potreban. A u svim ostalim evo, imamo različite oblike, kako je profesor rekao. Što se tiče razvoda, ja sam, pošto nisam bio u toku, raspitao se malo kod nadležnih u Medžlisu i ono što je logično i što sam pretpostavljao, a što sam kazao i kada je u pitanju sklapanje braka. Dakle, u islamskoj zajednici se insistira da se prvo sklopi građanski brak, a poslije ovaj. U rijetkim slučajevima kada im se pojedinci jave da kažu da je njihov brak razveden i da žele da to i vjerski ozvaniče, od njih se traži da donesu rješenje od matičara ili od suda kojim je taj brak razveden i oni u matične knjige u Medžlisu registruju da je taj brak razveden rješenjem nadležnog organa, ali u tom smislu ne izdaju određeno rješenje jer ono ne bi imalo i onako nekih pravnih posljedica. Dakle, u našim uvjetima to je više moralni čin, više vjerski čin, a nadamo se oko Boga da ćemo, ako ne mi, onda naša unučad barem dočekati jedan dan kada će šerijatski brak, jer on ipak ima dosta zajedničkih elemenata sa ovim građanskim, dočekati vrijeme da bude priznat i da brak sklopljen pred imamom ili imamom matičarem, ako se tako ta funkcija bude nazivala, bude priznat i bude imao sve pravne posljedice kao i onaj građanski. Profesore, osobe koje nisu imale priliku da se šerijatski vjenčaju, a zakonski su vjenčani, da li je kasno za šerijatsko vjenčanje? Prvo, nema potrebe za tim. Ispunjen je temeljni cilj. Oni su izvršili općinsko vjenčanje i zadovoljen je ovaj cilj javnosti braka. To je naspram javnosti stoji ova tajnost i ona nije dozvoljena. Znači, ovo što ovdje neki žele u stvari promovirati da je legitiman taj tajni brak, kao što sam malo prije spomenuo, između njih 4, oni svi znaju, ostali ne znaju. Ne znaju ni roditelji. Ne. Znači, općinski brak kad je sklopljen, on je u ovom smislu dovoljan da zadovolji ovaj temeljni zahtjev šerijatskog braka. Naravno, nije ugovoren ovaj mehr. Međutim, mehr je uvjet nevaljanosti nego punovažnosti braka, tako da se on u principu može naknadno ugovoriti, ali razumijete, kad u datom trenutku mi malo u jednom trenutku svoga života, možda malo kasnije, postanemo svjesni nekih važnosti vjere u našem životu, kad malo postanemo svjesni Boga dragoga, onda u stvari Bog dragi briše ono što je bilo prije, jer Islam briše ono što je bilo prije. Bez obzira to što smo mi u nekom našem životu ranije sebe možda deklarisali kao muslimanima, ali kada se ono istinski čovjek vrati vjeri i prihvati vjeru i kada istinski primi vjeru, onda Bog dragi, kažem, briše ovo što je bilo prije. Tako da nema potrebe za tim ponovnim vjenčanjem.
Razlozi subjektivne prirode u braku kao odvratnost, antipatije, umanjivanje ljubavi nisu islamski razlozi za brak. Odnosno, za razvod. Da li sam u pravu? Ja sam rekao ranije da islam, dakle, nerado gleda i ne gleda sa nekim posebnim odobravanjem na razvod braka, ali ga tolerira kao izlaz u određenim situacijama. Naravno i sam Allahov poslanik Muhammed a.s. u mnogim hadisima je skretao pažnju da ne treba da razvod bude navika. Ima hadisa koji govore dakle, da čovjek tu pređe u naviku. Ima hadisa koji govore, osuđuju žene koje traže najmanji povod da se razvedu i kao takve neće, kako se u tim hadisima kaže, osjetiti miris dženneta. Sve su to dakle elementi koji upućuju da se braku pa i razvodu pristupa krajnje ozbiljno. Iako braku samom se pristupi ozbiljno, onda je sigurno da će biti manje problema i manje razvoda, kako je to i uvaženi profesor rekao, ako se ne bude ulijetalo dakle grlom u jagode. Normalno je i ljudski je i islamski je da i nakon pažljivo sklopljenog braka i nakon razmišljanja, nakon trezvenog pristupa da dođu u situacije u kojima jednostavno se pojave elementi, da li subjektivni ili objektivni, koji jednostavno nekoga odbijaju, koji nekome čine nesnošljivim taj brak i islam to priznaje, ali dakle svi ovi mehanizmi koji su spomenuti i ova arbitraža i tako dalje su tu da se to malo zakoči, da se to smiri, da se to ohladi, a ako se to pojavi, islam ipak ne sili, dakle, može se dogoditi da i ono što je subjektivno, ali od muslimana se ne traži da potisne ono subjektivno, ipak i to je jedan važan element braka i ljubavi, samilosti i emotivna ta strana, tako da ne možemo brak ogoliti i svesti ga samo na ono objektivno, ali ponavljam, dakle, treba da se nastoji da se gleda pozitivno. Kaže Allahov poslanik u jednom hadisu, vjernik ne treba mrziti ili zamrziti vjernicu. Ako nije zadovoljan sa jednom njenom osobinom, možda mu je druga draga, možda ima nešto drugo što je pozitivno. Ali ako naravno baš pretegne ono što je negativno po nečem mišljenju, onda svakako da to ostaje. I kada je u pitanju arbitraža, ajet kuranski koji govori o tome, nakon ove procedure koju spominje, kaže ako njih dvoje budu željeli pomirenje, Allah će im dati slogu. Dakle, sve se ipak svodi na kraju na njih dvoje i treba nastojati da, dakle, djelovati pozitivno, na lijep način, isticati one pozitivne aspekte, ali ako dođe do toga, onda treba trezveno pristupiti i ne treba zanemariti, dakle, ni ono što uvjetno nazivamo subjektivnim osjećanjima. Profesore, da li je dozvoljeno sklapanje braka sa drugom vjerom? Razlika u vjeri može da bude jedna od privremenih bračnih smetnji ili za sklapanje braka, jedan od tih uvjeta koji u stvari onemogućavaju sklapanje braka. Načelno jeste dopušteno sklapanje braka između muslimana i pripadnice jedne od, kako to Kur'an definiše, nebeskih vjera. To znači sa kršćankom, sa pravoslavnom i sa jevrejkom. Znači nije dozvoljeno sklapanje braka sa pripadnicom neke druge religije ili filozofskog učenja ili već neke druge sljedbe koja sebe definiše kao religijskom i tako dalje. Naravno, to isključuje nekoga ko ne vjeruje u jednu od ovih, ili nije sljedbenik jedne od ovih objavljenih monoteističkih religija. S druge strane, nije dopušteno sklapanje braka između muslimanke i pripadnika bilo koje druge religije osim sa muslimana. Ova dopuštenost, ova jednostrana dopuštenost sklapanja braka između muslimana i pripadnice jedne od nebeskih religija je, kažem, načelno dopuštena, ali je u Bosni i Hercegovini od 1938. godine zabranjena, što se tiče nas muslimana. I od tada, pa evo do danas, mi u islamskoj zajednici ne sklapamo mješovite brakove. 1938. Širi savjet Reis Uleme Fehim Efendi Spahića je donio zaključak po kojem je zabranjeno sklapanje mješovitih brakova koje islam, kažem, načelno dopušta
ovdje u Bosni i Hercegovini. 1993. godine ponovo se aktualizirala ta priča ovdje kod nas, da bi 1995. godine Rijasat islamske zajednice oformio jednu posebnu komisiju koja je u stvari opet tretirala to pitanje sa stručnog šerijsko-pravnog aspekta i donijela identičan zaključak kao ovaj iz 38. objašnjavajući i pozivajući u stvari na taj zaključak i u objašnjenju istakavši da u stvari nisu prestali razlozi zbog kojeg je donesena odluka o zabrani sklapanja mješovitih brakova iz 38. A to je zaključak, to je norma koju se pridržavamo mi u islamskoj zajednici, tako da su u islamskoj zajednici zabranjeni. Ili mi ne vršimo sklapanje mješovitih brakova. Hvala vam na gostovanju. Bilo mi je zaista ugodno razgovarati s vama. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Bosanska mudrost. Do sljedeće emisije želimo vam svako dobro.